hangad ko lang po, sa mahal na Diyos. Tawang po, sarong chance, mabuhay po nga. Kung si Simon po ang may maray na buot dyan na may nakaluwag-luwag man po, na mangagad man po kaming tabang para sa aki ko po. Ini ang pangapudan kan mag-agum na sinda Edwin asin Jerry B sa publiko para sa medikasyon kan sa indang 9 anyos na aking si Vincent Casilagan na nakakumfine ngunyan sa Ligao Hospital sa Ligao City. Kang nakaliis na Biyernes, kang idara sa nasabing ospital kan mag-agum si Vincent. Sigun sa doktor, may infeksyon sa pusod ang sa indang aki. Apwera kay ni, napag-araman man na may pneumonia si Vincent. Aminado man ang mag-agum na kulang ang sa indang kwarta sa pagpapabulong ni Vincent. Urug pang si Edwin Mansan ang nagtatrabaho para sa pamilya bilang construction worker. Grade 4 na kutangon yan si Vincent alagad para mientras mo nang nagpundo sa pagklase. Ulikan sa iyang pigaagihan na problema sa salud. Na ano na po ako nung Biyernes po na sabi niya po di niya na po kaya. Pero may inuman po siyang antibiotic na pigatao po sa barangay po. Ano niya po, so kulog, sumati niya kang kulog, tios niya po talaga. Dahil siya nagkatarang minsan, Jen, kaya nga papa, kaya. Ito, minsan, maapod man sa umesa. Aking endo, liluya, minsan, di naman may po yan. Talagang liluya po siya pag malakaw po. Saro pa sa pigpo problema kang mag-agom, ang pambayad sa nakatalaan na pagpapa-ultrasound sa aga ni Vincent. May nagkapira naman dang mauyong buot ang nagpaabot sa indaning tabang pinansyal, alagad kulang pa para sa medikasyon kan sa indang aki. May nag-abot naman po sir sa GCash na nakukuha ko man dyan sa los, padiit-diit pong tabang. Mga kamidbid ko po, kamidbid niya po. Nagagad po, dit na tabang po sa endo. Talaga pong, baby na po, kaya ang dimpi kaya sugasusan po talaga dimpi. Sigun kay Dr. Nathaniel Rempelio, pamayok ang nasabing ospital, may mga nare-resibi naman ng mga libreng bulong si Vincent. Alagad aminado man ang doktor na kulang na ang supply kang bulong sa sindang ospital. Urog pang labis ang gatos na pasyente ang pigka-akumudar ng dakadal daw. Ang challenge talaga sa MUIA, ang supplies and medicines na talagang sa MUIA yan na nadidipisilan ang hospital. Kaya ako kuman na may mga pagkukulang pa and pigigibumi ang gabos para mapunuan ining pagkukulang ang hospital. Nakulaan tabang ka na kumikol na naka-assist sa mga tao na nangangaipo, lalong-lalo na sa aspetong pinansyal. Kaya ang sulamenteng pigpapangajik ang mga magurang ni Vincent. Iyo ang maray ng aki, asin maabot ang pangiturogan na maging pulis. Sa mga maut magpaabot ng tabang para sa pagpapabulong ni Vincent, pwede sir na magpadara sa indang GCash number. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal.